เนี่ย เมตตาพระสงฆ์ชยันโตครับ เจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการไปเรื่อยๆ Jayanto bodhiyā mūle จุดพลุตะไล อย่างของกองระฆัง จุดพลุตะไล Nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. ฮัลโหล อ้าว ดนตรีปิดก่อนเด้อ เดี๋ยวไหว้ก่อนครับ โยมกรวดน้ำรับพรนะโยมนะ นั่งกับที่ กรวดน้ำรับพร